Ацы сахат Битарты Вячеслав у Дыгуры районы уазӕг. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ Хъарман-Сындзыхъӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзармӕ ӕрбацыдысты Хъарман-Сындзыхъӕуы, Къора-Урсдон ӕмӕ Фалдоны цӕрджытӕ. Ӕмбырды архайынц районы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен ӕмӕ республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ. Культурӕйы бынӕттон хӕдзары сӕмбырд бирӕ адӕм. Сӕ фӕрстытӕ раттыны фадат ис ӕртӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Адӕмы тыхсын кӕнынц алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Хъӕуты цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕй иу у, куысты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Хъарман-Сындзыхъӕуы нӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. 100 сабийӕ фылдӕр ӕрвылбон араст вӕййынц хӕстӕгдӕр хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ. Битарты Вячеслав республикӕйы ахуырады министр Людмила Башаринайӕн бабар кодта ацы хъуыддагмӕ йе ргом раздахын. Къора-Урсдоны цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ис, уый та хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, бынӕттон рынчындон ӕхгӕд кӕй у, уый тыххӕй. Нӕй дзы реанимацион, хирургийы ӕмӕ ӕндӕр хайӕдтӕ. Ацы фарста аиуварс кӕнын республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланӕн. Тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Заууатмӕ рцыдысты. Къӕвдатӕ нӕм вӕййы, тынг къӕвдатӕ ӕмӕ кӕмттӕй рацӕуынц дӕттӕ ӕмӕ уынгмӕ цӕуынц. Ӕмӕ уынгты рацӕуы, ракӕлы дон ӕмӕ уыцы донмӕ кӕсын уый тынг, тынг зындзинад у. Сывӕллон ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Уарын боны скъолаты йеддӕм куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ бон скъоламӕ цӕуын нӕу ӕмӕ сӕ чи йе рагъы фӕхӕссы, чи сӕ машинӕты фӕхӕссынц, фӕласынц скъоламӕ. Стод ныхсы тынг тыхджын дӕттӕ дзы ракӕлы ӕмӕ ныхсадта уынгтӕ. Ӕмӕ дзы рацӕуӕн нӕй, машинӕйӕн рацӕуӕн нӕй, дуртӕ дзы и, дуртӕ ӕмӕ дуртӕ схъиуынц иуварс. Уынджы машинӕ куы.